Anuvādena anuvādanīyo dhammo, anuvādena anuvādanīyassa dhammassa ārammaṇa paccayena paccayo. Nibbānaṃ maggapāṭipaṭṭhassa ārammaṇa paccayena paccayo. Anuvādena anuvādanīyo dhammo, anuvādenuvādanīyassa dhammassa ārammaṇa paccayena paccayo. Ariyamagga pūretvā maggaṃ paccavekkhati, phalaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ paccavekkhati. Nibbānaṃ gotrabhutāva dānassa āvajjanāya ārammaṇa paccayena paccayo. Ariyasatto pariyañāṇena anuvādena anuvādanīyacittaṃ saṅkhittacittaṃ jahāti. Anuvādena anuvādanīyā khandhā cittopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇa paccayena paccayo. Uvādenuvādanīyo dhammo, anuvādenuvādanīyassa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Ārammaṇādhipati cakkhukaraṇaṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karaṇaṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivaṃ kāyaṃ. Uvādenuvādanīye rūpe gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ. Uvādenuvādanīye khandhe karaṇaṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karaṇaṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anuvādenuvādanīyo dhammo, anuvādenuvādanīyassa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ karaṇaṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni karaṇaṃ katvā paccavekkhati. Jhānaṃ udayetvā jhānaṃ karaṇaṃ katvā paccavekkhati. Cakkhukaraṇaṃ gotrabhuṃ karaṇaṃ katvā paccavekkhati. Votthānaṃ karaṇaṃ katvā paccavekkhati. Anuvādenuvādanīye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe anuvādenuvādanīye khandhe karaṇaṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karaṇaṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati anuvādenuvādanīyādhipati sampayuttakanānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānādhipati paccayena paccayo. Anuvādena anuvādanīyo dhammo, anuvādena anuvādanīyassa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Ārammaṇādhipati